Morgan! Hola! Joo. Kus me lähme? Me lähme viimast liffi andma korteri sisustusele. Vaadake, kus me lähme. Taltek. Ja mis siin asub? Tegelikult me lähme Hans Krohesse. Juhu! Vaatame, kuidas oma kööki ja vannituba saaks ilusaks teha. Jep. Ja kuna saatajal oli nendega nii äge koostöö, siis... Mega ägedad inimesed ka. Just. Ja siis... Lähme külla. Saime nad just kätte nagu enne puhkuse perioodi, mis on, nagu viimasel ajal on kombeks öelda, eriline jopang. Ehk siis saame minna kaema värki enne kui nad panevad kontori. Nii tore on kuulda, et inimesed võtavad suvel aega ja puhkavad ka. Võt, aga lähme, mis me seal sees. Ilusad, näeme! Hiljem väljume õnnelike lastena poest, sellepärast, et väga... I'm so excited! I just can't hear it! Ühesõnaga, jah. Kui me mõtlesime eelmine aasta, et Hans Krohel oli väga palju ägedaid asju, siis neil on tulnud ikka väga palju ägedaid disaine juurde. Ei käinud, jah. Aga kõik, mis Eera eelmine aasta valis, ma olin väga rahul. Ja see aasta ise käpp kaasa lüüa. Käsi kaasa lüüa on see. Käsi külge panna. Jesus. Ühesõnaga, oli väga hea ja ma juba nägin, et Eera oleks kõik valed asjad valinud. Wow. Nagu selles mõttes, et nagu me seal ka rääkisime, siis tegelikult on see, et sa võid ju poes vaadata, et oh, mine pekki, see on jumal äge või see on jumal ilus ja see disain on äge. Aga sa pead nagu mõtlema selle peale, kuidas see sinu koduga siis kokku läheb ja ülejäänud kodu iseloomuga. Ehk siis võttes arvesse meie kodu iseloomu ja seda, kui minimalistlik see meie kodu tuleb, siis tegelikult asus siis teha teised valikud. Võt. Ja juba köögiama tellisime ära. Juba tuleb sõga maasikas, millega nagu Aleksander on ka mingi mega rahul. Kõik asjad said väga niimoodi valitud, et Aleksandril oleks võimalikult mugav. Ja siis vannidu asjadega ootame, sest me tahaks küsida siis nende 11 000 professionaali käes, kes meil Instagramis on, sest teist on alati väga palju kasu. Võt. Aga jah, siis annan kohe all report back, kui need asjad on meil käes ja me juba paigaldame ja juba kastame. Nii, mis meil liidipuhul kriteeriumid olid siis? Me soovisime kahte auku. Rauda. Jah. Ja induktsiooni. Disaini poolest ka midagi või? Must. See, mida ma taga ajan praegu, seda see pole kordagi olnud. Ma ei tea, mis sa taga ajad siis. Ühesõnaga, ehk siis, et Eero tahtis ja kaalus seda metalli äärega varianti. Aga kuna me oleme näinud siis, et see jääb tegelikult... Sa pead olema hästi nagu selline koristuse friik, et sul midagi siin ei läheks, sellepärast, et pigem on see, et igasugune piim, kui keeb üle ja nii edasi, siis see metalli äär tahab sellist hästi tihedat ja sügavat puhastust. Ja sama on kraanikausi äärega. Põhjus siis, miks me valisime kraanikausi, mis nagu läheb ilusti perfektselt sinna sisse, on sellepärast, et see kraanikausi äär on alati selline väga, väga inetu. Ja kaks sellel lihtsal põhjusel, et me ei ole erilised mingisugused räiged kokad. Meil kahest piisab, me oleme aastaid elanud Pärnus kahe pliidiplaadiga ja saanud väga hästi hakkama, millest üks nagu vaevu põhimõtteliselt töötab ja midagi kuumutab. Nii et, ja induktsioon siis sellepärast, et nüüd Eero vanematel on oma kodus aastaid juba induktsioon ja
nemad on kõikidest veekeetjatest asjadest täiesti loobunud, sellepärast, et see induktsioon toimib mega käppelt ja mega hästi. Nii et sellised olid meie kriteeriumid pliidiplaadile. Ma pean ikkagi ütlema, meie puhul ka meil on nagu siis sõbrad, kes pigem on hästi selle peale, et kõik peab olema üks bränd ja nagu tulihingeliselt selles mõttes liiguvad seda joont, siis meie puhul õnneks või kahjuks nagu seda brändi tundlikkust kui sellist tegelikult väga ei ole. Meil on nagu hästi oluline, et disaini poolest meile lihtsalt meeldiks ja kui ongi näiteks aala mikrolainahi, kui oli nagu see on nagu kasutajasõbralikum Aleksandrile kui näiteks meie mingi ühe konkreetse brändi asja poolest oli pakkuda, siis me võtame lihtsalt selle, mis on kasutajasõbralikum. Selgub tõsi asi, kas see mahu või ei mahu. See mahub! Wow, that was annoying. See si? See hääl. Oli või? Ma isegi pannud tähele. Vau, mida värki! Kui nunnu! Mis teed siin? Joon. Mis sa jood? Limpa mingi tööke, mis on 50 hea. 50 hea või? Noh, see on mingi 50. Ah, 50 milliliitrit rohkem. Anywho, meil on koristuspäev. Eero on siin agaralt juba. Oled filminud ka või? Ei ole. Ei ole. Äsjanaga. Ärimees. Kellel listab ema? Jah. Kas äriga need emaga siit peetud? Jah. Tore. Eero on paigaldanud siin vahepeal nõudupesumasina, mille puhul me arvasime ja kartsime, et me oleme turud läbi kätteretiku kapi viima, aga õnneks need läksid sealt alt jõuvad ilusti sinna. Siin ei pea mitte midagi muud tegema. Kui nunnu! Räägi tõi või? Oi kui... Täitsi pekis, mis lahmakas. Oi kui äge! Oi kui äge! Nüüd võib elada. Nüüd võib elada. Tšau! Me oleme nüüd kaks ööd. Eero on kolm ööd, mina olen maganud kaks ööd, Aleksander on maganud ühe öö, juba meie uues kodus. Ja esiteks meil on kohe siin kiire update, meil on kõige suurem error on kindlasti söögilaud ja toolid, mida me oleme käinud nillimas, nii autrumis kui ruugis peamiselt, kuigi tegelikult nagu paljudes teistes kohtades ka Facebook Marketplaces ja lootnud, et me leiame mingisuguse hea variendi. Me nagu söögitoolidega oleks tahtnud täiega katsetada erinevaid, ühesõnaga tuua värvi sisse. Väga julge, ehk siis me ikkagi lähme oma seda hea teed, mis tegelikult nagu selles mõttes näeb kindlasti lõppude lõpuks ka hea välja. Toolid on väga tumised ja nagu sellised, mis poistele ka peavad hästi vastu ja on väga lihtsasti hooldatavad ja nii edasi. Ehk siis me läheme nüüd sõidame aatrumisse oma söögilauale järele, mida me leidsime sealt mingi paar nädalat tagasi ja pärast seda siis kiirelt ruugi neljale toolile järele. Ja
ja siis saame need seal üles seada, ehk siis sättida üles mida iganes teha. Ja siis saab süüa. Noh, Aleksander praegu kodus sööb põlve otsas putru ja mu vend on pitsa tükiga käinud üle terve korteri ringi, nii et väga-väga vaja. Ja siis teine asi, mis on selline kiirelt vaja lahendada, enne kui päriselt saab nagu mugavalt, tähendab sellised asju veel, aga kardinad on üks selline asi. Aleksandri suppa me panime just praegu ruloo ära, sest meile tuleb jõhker hommikupäike ilusti alates kella 5.30 lihtsalt lõõskab sisse. Toas on megapalav. Pean lihtsalt korraks näitama, et siin on töömees, kellel on esiteks põimalt hambapasta lihtsalt. Teiseks see, see on tema puhas särk. Punaseks pleekin. Tuli alles pesust. Ühesõnaga, kogu garderob läheb vahetusse sellel hetkel, kui me olime for sure. Aga me tulime aatrumisse oma söögilauale järele. Lähme võtame selle ära. Loodame, et see mahub meie väikses autosse. Nii, sadasime aatrumisse sisse, mitte midagi poest ei needanud. Leidsime laua, ostsime ära. Tulime sellega siia. Onu vaatas meie autot, ütles don't think so. Meil on see nii suur pakk siin, mis isegi ei lähe mitte kuidagi isegi ka niimoodi siit läbi. Nagu mitte kuidagi pidi, plus meil on auto asju täis, meil on kaks lapsed hoolisele ees. Eks me ei saa isegi mõlemat istet alla lasta, sest ma ei mahu auto peale. Ühesõnaga me võtame selle nüüd pakist välja ja loodame, et me mahutame selle tükkidena siia sisse. Aga see on ainult meie, nagu käime niimoodi. Ainult meie arvame, et nii elu käib nii. Ainult meie arvame, et meie Hyundai Gets on alati kaubik. Aga see on ka alati kaubik olnud? On. Ja me ei ole kunagi ätme jäänud? Ei ole. Lõppemahub. No ammu nii leinikud olnud. Ei no vaatame üldse, kas läheb. Kõik läheb. Me meeta näin. Nii. Appi. Läkski ja ma mahun istuma ka veel. Barely, aga mahun. Minu pea peaks siin olema. Küsid, kas saad jätta või? Mahun siia täiesti ilma igasuguste probleemid, et ta väga mugavalt istama. Õnneks ei ole väga kaugel meie kodust, nii et... Tahad mainsid nutma? Ei. Ma olisin paras, jah. Mille sa maha jätsid või mille sa unustasid? Eesmärk on ära ühendada... Okei, need on eraldi ainu. Ukse pakud piidalt. Sa tahad nüüd öelda, palju sa maksid või? Ei, sa pakad pakuma nüüd. Probleem on vaja ühendada ära köögis nõudlusmasin. Nii. Ja vannitoas pesumasin. Ja pärast pikki videokõnesid Marennaga samal ajal kodus. Ossin ma igasugu hulga erinevaid asju. Nii, igast asjad. Pom-pom-pom-pom-pom-pom. Nii. Paku, palju läks? Ma ei taha. Eks siis ajan nutma ja jääb nutma, eks siis palju, jah? No ma arvas, et läheb vähem, jah. Kui palju vähem sa arvasid umbes? Kaks korda. Päriselt või? Okei, võibolla tegelikult, kui nüüd ukse pakud võtta, siis see on enam vähem okei. Aga no paku. Sul oleks mingi sõit või? Peaaegu. Päriselt või? Ma arvas, et läheb mingi 34 või? Julm. This better work! Meile kulunud ehituse peale ka nii palju raha, kui meil praegu kolme toruliitmiku ja pea kulus. Ühesõnaga, nüüd katsetame seda ette panna. Sina katsetad. Jah. Täna on vigade paranduste päev. Kas tulime kõiki tooteid välja vahetama? Peaaegu. Üle poole. Oli vale. Ehk siis kes... Marianne joonlaud.